Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. «Алтын ас» тіп адалчатхан ӱлӱкӱнні Асхыс аймаандағы Казановка национальный музей-заповедниктің тоғынҷылары тӧстееннер. Хакас саалы музейде ле таныхталчатхан ӱлӱкӱн 2013 чылдаң сығара республика синіндегі марығ пайрамға айлан парыбысхан. Анзы тиктең не нимес. Талған хакастарның ӧӧн чиизі полча. Ол кӱс паза хазых пирчеткен ас-тамахха саналча. Орғах айының 10-ҷы кӱнінде Асых тигір алтындағы музей «Алтын ас» ӱлӱкӱнні иртірер. Ниме сағыпча аалҷыларны, піліп аларзар пу кӧзідігдең. «Алтын ас» марығ пайрамны пӧзік синде иртіріп аларына прай музейнің тоғынҷылары кӧп кӱс салчалар паза алғым программа тимнепчелер. Конкурстар полар. Анда ӱс пістің номинация кӧріл парған. Пастағызы, ниме, кем татхыннығ талған идібізер, я, ікінҷізі номинация, ниме, мының алнындағы хайдағ пістің чон иткен чиис талғанның, ол чиистің нимезі паалығ полар, паза ӱзінҷізі, талғаннаң наа хайдағ чиис сағын таап алып кӧзідерлер пістің чонға, ниме, аны чіп аларға чарир кӧзідерлер. Оларның прай улуғ мындағ тоғыс иртірілген паза, ниме, кем килер, ол конкурстарда аралазар, мағат призтер полар. Пастағы орынға 15 000 полар. А ікінҷі орынға 10 000, анаң, ниме, 7 000 полар. Мин сағынчам, кем конкурста айғазарға, ниме, аралазарға сағынча, килзіннер, андағ призтер, мин сағынчам, кӱннің сай пирілбинче. Паза, ниме, піс позыбыс тимнен парчабыс, мында талған итчебіс, паза тимнеп салғабыс мастер-класстар иртірерге, аймах пасха, мында полар. Кізілер килер, кӧп кізі азырирға кирек, аннаңар піс, ниме, кем чонны азырапча, андағ нимелерді хығырып алғабыс мында азыразын мындағы килген чонны. Мин сағынчам, хынығ пайрам полар, концерт полар мында, тимнег андағ парча. Ӱлӱкӱн пасталча 12 час чарымда, ниме, конкурс 1 час пазынаң полар анда. Ӱлӱкӱнні пӧзік синде иртіріп аларына ахча саринаң Хакасияның культура министерствозы паза идінҷектер хабасчалар. Пу марығ пайрам тиктең не иртірілбинче. Пу ӱлӱкӱнні піс ноға сағын таап алғабыс иртірерге андағ. Пістің чиистің, чонның чиизі кӧместең ундул пари. Аннаңар ол пістің чиистің аразында талған ол ӧӧн чиизі, ӧӧн чиизі. Анаң аймах пасха чиис тимнирге чарир. Аннаңар аны талғанны чіп, пістің улуғларыбыс, пуруннарыбыс ӧскен, піс идӧк чуртирға кирексібіс. Диетологтар тіпчелер, ол уғаа, ниме, мындағ чиис, орта чиис талған. Виктория Кимовна Кулемеева «Алтын ас» марығ пайрамның тӧстегҷілерінің пірсі полча. Ол 1996 чылдаң музейде тоғынып пастаан. Илееде чыллар устағҷы полып, музейнің тилізіне улуғ хозым иткен. Сағамғы туста Виктория Кимовна музейнің улуғ наука тоғынҷызы полча. Паза ағаа хоза килген чонға экскурсиялар тӧріміл иртірче. Чайғы туста чирібістің сілиине ӧкерсінерге чон кӧп килче. Ибіркі чир-чайаан туристтерні хайхатча. Мындағ чоныбысха кирек ӱлӱкӱн пайрам, я, чыл сай иртірілҷең полған. Че ноға-да ол 2018 чылда иртірілбин парған. Ноғадаңар, хайдағ сылтағлар полған? Но піс пу ӱлӱкӱнні пастаабыс 13 чылда, 2013 чылда. Ниме, анаң чылдың сай, я, 18 чылда піс иртірбеебіс, ахчадаң кирек пол парған, сидік чыллар полғаннар, аннаңар піс аны иртірбеебіс. Ам сағынчабыс, кӱс алынмал турарға пір чыл, пір хатап 2 чыл аразында иртірерге, іди сағынчам, орта полар. Мындағ музейный ӱлӱкӱннің ол республикаға толдыра пол парды, прайзы килчелер, ниме, кізілер сағын парчалар мындағ ӱлӱкӱннерге. «Алтын ас» марығ пайрамда музей тоғынҷылары талғанны тимнир кибірнең таныстырчалар. Пызығ холлығ талған итчеткен устар Татьяна Дмитриевна Майнагашева, Любовь Яковлевна Иптышева паза Наталья Михайловна Кулемеева. Талған идер тоғыс ой тоғыс нимес. Пістің хайыбысты тартхан тоң орыс ипчі. Ол ас хорып, чапчаң хайынчатхан. Чағын танысчабыс. Наталья Михайловна Кулемеева Хакасиязар Калмыкиядаң сӧбіре тӧстеен соонаң килтір чуртирға. Хада хонғаны хакас кізі, олар 30 чыл Казановка аалда чуртап салтырлар. Пис палалығ іҷенің хазиназы хазых полғанда талған итпеендір. Музейзер тоғынарға ла киліп, ол чарба талған идерге ӱгреніп алтыр. Амды 6 чыл талған идіп, сӧбірезін азырап парча, паза ағаа хоза садығға сығарып, парыстанып алча. Ӱлӱкӱн пайрамға талғаны ол хада тоғынчатхан ӧӧрелерінең хада пірге тимнепче. Любовь Яковлевна Иптышева хорған асты теербенде килістіре тартып одырча. Піди кічігде пісті тоғындырбаҷаңнар. Ну, кӧрчебіс, арбалар карманны сух, иди ойнап чӧрчебіс. А аның соонаң ӱгреніп пастаанда уже киліспеен. Ам пеер тоғысха кіргенде мында ла позым ит, ниме парчам. Мин ипті итпинчем. Садығға даа итпинчем. Просто амны мында тоғынчатханда мында итчем. Тоғыста ла. Мин араласчам пу чыл ла «Алтын аста». Но тігі чылларда сельсоветтің сығара, клубтың сығара араласхам. Талған итчебіс кӱченең, пуғдайдаң. Піс аны итчебіс и садығға киліссе, и аймах пасха чиис итчебіс, тоже садығға парча. Піс ит салғабыс анда, талғаннаң черёмуха араласып, анда сливочное масло, сахар, анаң оларны тоғлахтанып, иди ит салчабыс. И туристтерге пирчебіс. Татлығ ол, как десерт, ондайдаң парча. Аймах пасха чиистер ит салабыс. Пеер алдыра килерлер аймах пасха чирдең. Пастағы килген чон пілче ӱлӱкӱнні. А килбеен чон кӧріп, істіп, пасхаларын сағынчабыс килер. Туристтерге хакастарның пурунғы чуртазынаң, культуразынаң, тархынанаң чағын танызып аларға прай оңдайлар кӧріл парғаннар. Тиксі Россия регионнарынаң, хырығ озаринаң паза пістің республиканаң пеер килчеткен туристтернің саны чылдаң чылға кӧптелче. Экскурсоводтар оларға ӧбекелерібістің пурунғы кибірліг чуртазын кӧзіт пирчелер. Мында тоғынчатхан чииттер уғаа чапчаң хайынчатханнары кізі хайиин тартча. Елена Сергеевна Крыжанакова экскурсовод полып 5 чыл істен салған. Ол экскурсияларны иртірчетсе, кибірліг пос кип-азаан кизіп алчатханын чапсых полған кӧрерге. Тоғыс уғаа хынығ. Экскурсиялар иртірчем туристтерге, аймах пасха чирдең кил парчалар пістерге. Кӧбізін Германиядаң кил парчалар, ниме, Америкадаң кил парчалар, французтар кил парчалар. Пірееде кӧбізін турфирмаларның хоостыра килчелер. Но андағ пол парды, пістің иностранецтер кем чалғысхан чӧрче, олар хазых тілін ӱгреніп, анаң хынығ пілдірче ноғыс. Мында аймах пасха экскурсиялар, пістің пар этнографический, хайда піс юрт істінде аны иртірчебіс, чоохтапчабыс, хайди чуртаҷаңнар, хайди чуртаҷаң чон пу мының алнында, я. Анаң пар пістің, пу аалдох иртірчебіс экскурсия, адалча экспозиция выставки «Мир хакасского шамана». Кем андағ хамнар, ноо ниме иткеннер, вот ол выставкада аны чоохтап парчабыс. Пар пістің археологический экскурсия, вот, допустим, андағ экскурсия, хайдағ ах тас, ах тастың ары чоохтап пирчебіс, ноо ниме итчең тас, ноо ниме итчелер анда, ноға турғысханнар аны. Паза петроглифтер пар пістің, ол тастарны хоостар, ноо нимедегі хоостаннар, хаҷан хоостаннар, аны прай чоохтап пирчебіс. Хакастарның иб істіндегі ниме-нооларынаң хайди ӧбекелерібіс тузаланғаннарын экскурсоводтар прай толдыразынаң чоохтап кӧзіт пирчелер. Паза пір мында танығлығ орыннарның пірсі Ах тас туристтернің ӧӧн хайиин тартча. Ол хайдағ даа ағырығларны имнебесче тіпчелер. Аннаңар даа полар, аның хыринзар муңарлап туристтер чыылча. Че прай ла кізі иптіг тудынминчатханы музей тоғынҷыларын ачырғандырча. Пістің чон андар имненерге кил парча, сурынарға пірее ниме кил парча. И піс пасха аймах, пасха килген кізілерді ӱгретчебіс, хайди улуғлирға, я, пістің ол памятники археологии адалча, я, улуғ ах тасты, я, и машинадаң піди чаратпинчабыс чағын килерге, улуғлатчабыс. Вот улуғлап килзіннер, пілзіннер, что пу андағ объект, улуғлаҷаң аны. Но пол парча, пістің тадарлар постары киліп, ах тас хыринда тур салчалар прям, и анаң киліп сурынчалар. И піске анаң аймах пасха сурығлар пастыразып чоохтанарға, піс оларға ох, пістің ох чонға мағат идерге сағынчабыс, а анаң хомай постарын хырызығ итчелер. Иди поларға чарабас. Хакас чоны иди машиналығ чағын турыбысхазар, анаң прайзы иди чӧр сыхса, ноо ниме пол сығар мында. Сірер же сурынарға килгезер ол ах тассар. И хайди сірер иди сурынарға итчезер, хаҷан постарың ох мында андағ кирек ит салчазар. Пістің чоныбысты, кибірлерібісті улуғлап чӧрчеге кирек, хайди мының алнында тудынарға кирек. Музейнің тоғызы алғыдылып ла одырча. Мында хакастарның пурунғы тосхымнығ чизінің тадин сынап, амзап аларға оңдай пар ох. Мал-хус тутчатханда музей тоғынҷылары аймах чистер тимнепчелер. Хой соғып алза, хан урып, ӱгре пызырып, харып, потха идіп, анаң даа пасха талғаннаң тадылығ тосхымнығ чис тимнепчелер. Кӧзідімге, піске дее чапсых полған талғанда палыхты пулғастырып харчатханнарын паза талғаннаң котлеталар, аймах кӧк ӧзімнер, чеснок салып, ит чібинчеткен кізілерге ӱнетін тимнепчеткеннерін піліп аларға. Туристтер талғаннаң иткен, анаң даа пасха тимнеен чисті хаҷан даа чапсырхап ічіпчелер паза аймах оттарнаң тимнелген сусхун пасчатхан чейлерні хынып ісчелер. Пар пістің дегустация хакасских национальных блюд, то есть чіҷең ниме ит пирчелер пістің национальный, пістің за кӧп аймах пасха тадылығ чіҷең ниме иділче. Хайдағ пӧгін турча, я, ниме пасха, ну, чонны, ниме таныстырарға хакас чизінең. Аннаңар даа, ну, сағынмазыннар, что анда пістің чарба ӱгреле пар, я. Аймах пасха чистер пар, и хайдағ мағат тадылығ. Ол харған ит сметенде, потха, хан, и ол пасха чирлердең килген кізілер чох хынып чіпчелер, анаң пістің ипчілерді махтапчалар. Хайди тадылығ, мағат иде чіҷең ниме ит пиргеннер. Пу тайғаларда, суғларда чоо ӧкерсінчелер, анаң тіпчелер, парарға даа хынминча сунартың, мындағ мағат истіг сірернің. Музей тоғынҷылары хаҷан даа тілегделер. Олар пазох ла чон хайиин тартып, хакастарның пурунғы ойыннарын айландырар пӧгіннең олғаннарға марығлар иртір турарға пӧгіннер турғысчалар. Мында ӱнетін ойын площадказы азыл парған. Ол пайрам ӱлӱкӱнде тадар ойыннар, хакас ойыннар иртірілче, аймах пасха ойнап аларға чарир. Конкурстар иртірілче, хайди традиционный талған паза новатор, ның сыйыхтар сыйлалча. Кӧзідіглер, мастер-класстар, ниме, хайди талған иділчеткен, и талғанның ідӧк иділчеткен аймах пасха чіҷең нимезін, чизін. Пӱӱнгі кӱнде музей толдыра кӱзінең тоғынча, аның тилізіне прай тоғынҷылар улуғ хозым итчелер. Олар прай аалҷыларны азых чӱректерінең удурлапчалар. Прайзын хығырчабыс, килзіннер, айран ағылзыннар, талған ағылзыннар, чарба ӱгре, алай ниме, пасха ниме пызырахчалар, килзіннер, итсіннер садығ, мында пірезі сувенирлер итіп алып килчелер. Пістің Верх-Аскизтегі чон, оға ӧткін чон, олар мында чылдың сай пол килчелер, ниме, ахчаҷах ит полчалар, аннаңар прайзы даа килзіннер, пірдеезін хыйа итпеспіс. Телефоннар пістің нимелерде, пу сайтта, паза пу Министерство культуры нимеде прай пазылых, сығдыратсыннар, килзіннер, палғалыс тутсыннар пістең хада. Тортухпазыннар, мин ит полбассым, алай киліспес тіп, киліңер, пастаңар, араласыңар конкурста. Прай чон килзін ӱлӱкӱнге. Аалҷы полыңар тирге чарир, паза киліп араласыңар анда. Асхыс аймаандағы ӱгренҷілер пос сӧбіреде ниме оларға аарластығ полчатханын істес кӧргеннер. Ол тоғыстың салтарынаң сірер, аарлығ кӧрігҷілер, танызып алғазар алнындағы кӧзідігде. Пӱӱн аны узаратчабыс. Кізілер кӧргеннер, хайди ветераннар чааласханнар, что хайдағ сағыс оларның полған, мойыма пасханнар пічіктерді, ну. Пічіктерді ӧӧнінде нимедеңер пас? Пічіктерні, что хайди тигі пастағызын. Аның соонда же НКВД полған. Цензор вот это, да, хайди тигі. Пічіктерді в основном, хайди тигі, интересоваться полғаннар, что ли, мойым ибде полған. Что хайди сағыс позыны пасхан. Сағыс, тырығ, что чааласчам, всё. Вот анда кӧп чоғыл эта информация, что анда. Анда же военная цензура полған, что пістің письмада, пічіктерде мында пар документтер, что анда оборотта, конвертте пар печатьтер, военная цензура кӧрген, что одобрено полған. Аның ӱчӱн, что. Ну, хынығ. Вот чіпче Гаврил Захарович, что хынығ кізі, да, аның полған мында 15 пічіктер аның, я. Ӧріністі, что ол алты хати ранение аның полған, но ол чааласхан. Чааласхан. Ну, хомай, что килбеен, нандыра, что майда, вот, хайди тигі, без вести пропал, что книга памяти андағ пасханнар, что Чипчигашев Гаврил Захарович. Майда, Победный май парыбысхан. Грамоталар пар. Что вот хаҷан чаа полған, вот, кӧп кізі, и вот андағ грамоталар, как повестка, чтоб хайди тигі подтверждает, что ол чааласхан, он успешная операция, это андағ араласхан. Мында хайдағ нимелер пар? Ну, мында аның пірее пис андағ грамота пар. А мында вот орыс тілінең приказ номер 265. Благодарность за отличные боевые действия на вторжении в пределы немецкой Померании и овладение города Шенланке, Лукац, Крейг, Вольденбург и Драйзен. Ну, андағ вот састыр. Мында пар ещё пасха, пасха, пасханнар. Благодарность, что успешное форсирование Вислы. Ну, андағ вот Польшада. Мында ещё пар освоение, ну, овладение города Штутгарт, Наугарт, Польцен. Андағ вот. Прай Европада чааласхан. Ам американский, западный, хайди тигі, что историктер, олар сағынча пасха история идіп. А даже вот, хайди тигі, документтер пар, что воспоминания андағ, да, Черчилльдің, Рузвельттің, советский чон, ол советский народ, ол прай, да, утып алған, что ол Европаны освобождать полған. Ам же сағынча, как Африкада, что американецтер, что вот, что Япония, андағ, что аның пастағы, что первый пастағызының фронт полған. Благодаря оларның усилиям, что высадка союзных войск, что олар прай освободить полғаннар, что ам Украинада тоже андағ. Вообще, Арсений Яценюк тіпче, что советский чон, захватническая политика полған, что Германияда вторгся, Украинаға тоже, что вот Освенцимде тоже андағ класстар полған, что украинецтер именно освобождали, а ол же просто пастағы украинский фронт полған. Анда же прай Совет Союзтың чоннары полған. И татарлар, и тадарлар, украинецтер, белорустар, узбектер, кӧп же чон араласхан. Хаҷан хығырчазың, кӧрчезің, что наглядный, хайди тигі, пример, что вот сержант Чипчигашев Гаврил Захарович, ол араласхан, чааласхан Европада, что вот освобождать полған, что Вислада, Польшада, Германияда. Что вот, хайди тигі, что наглядный документ, что вот документ, хайди тигі, правдоподобный документ, что андағ вот полған. Сейчас ам не американский историографияда, что олар про это освобождать полыбысханнар. Историяны артыс саларға, да, что піс андағ документтер чыыпчабыс. Пічіктер, чаалаң временнең. Піске кирек андағ, что вот арцелов документ наглядный полар, что сыннаң даа піс, хайди тигі, советский чон пу чааны утып алған. Сағам музейнің чыындызында Илбек Адалығ чаа араласчыларының иблерінзер ысхан пічіктер, сомнар илееде чыыл парған. Андағ даа полза, пу тоғыс узарадылар. Март ибзіг, тӧртінҷі хати ибзіг, «Своя игра». Аны тоже Илбек Ада чаадаң посвящаться полар. Паза сағынчабыс конференция ибзіг майда. Илбек Ада чааның, вот, Асхыс аймағында Хакасия роль, вот это прай андағ тематика пістің полар. Паза сағынчабыс, хайди тигі, что специальная экскурсия піс улицада Асхыста ибзіг, хайди Илбек Ада чааға, хайди, посвящённый полғаннар, что хайди Советская улица, Суворова, Победа, піс пірее читі улица пістің Асхыста пар. Сағынчабыс андағ специальный экскурсия ибзіг. Паза стендтер пазағы, что информационный стенд ибзіг. Чтобы чон пістің Асхыста вот пілгеннер, хайдағ улица, можно, что, вот, пример, кӧп кізі вот улица Суворованы сағынча, что вот полководецтің ӱчӱн Александр Васильевич Суворов известный. Ол Георгий Кузьмич Суворовха посвящаться полған, кем Ленинградта оборонять полған, и Наровада это, парыбысхан. Асхыста Чебодаева, Попова улица пар. Аның адынаң ещё Асхыстағы лицей-интернат имени Михаила Ивановича Чебодаева пар. Вот, андағ. Ну, пістің чон, школьниктер пілчелер, потому что кӧп же Асхыс школада ӱгренчелер. Улица братьев Тутачиковых, андағ пар, что пис харындастар полған. И прай чааға парысхан и килбееннер нандыра, что аның ӱчӱн улицаны ады пирген. Улица пяти, ну, братьев Тутачиковых, андағ вот пар. Чонның чир-суuna хынар паза аны арачылир сағысты тыыдар тоғысты музей аймах оңдайнаң апарча. Аның хоостыра паза пу чағында Асхыстағы музейде чапсых кӧзідіг азыл парған. «Пілбеен тархын. Пастағы телекей чааның плакаттары» адалча ол кӧзідіг. Пастағы телекейдегі чаа 1914 чылда пасталған. 4 чыл азыра парған. Анда 38 хазна араласхан. 74 миллион азыра кізі чааласхан. Оларның аразынаң 10 миллион кізі чох иділген, 20 миллион кізі кинек халған. Мындағ хорғыстығ саннар искірілген пу кӧзідігде. Асхыстағы краеведческий музейде удаа-удаа пасха-пасха кӧзідіглер полча. И пастағы кӧзідіглерде пірееде Абаканда даа кӧзітпин, сразу пеер алып килчелер. Пу шаманнарның мындағ маскалары, мындағ окуневский период нимелер полған, пастағызын мында кӧзіткеннер. Пу выставканы мында ох кӧзітчелер. Піди аалларда алза, районнарда алза, Асхыста пастағызын кӧзітчелер всегда. Ам пу выставканы кӧр пиргенде, чапсыхтап пілче, мин мындағ выставка ещё кӧрбеем, испеем даже. Ну, мындағ плакаттар нимелерді кӧргем, но мин оларны пірдее сағынмаҷаңзым, что Первая мировая войнаның хада піди, ниме, парчатханның оңдайынаңар. Аннаңар чапсыхтап полча мындағ нимелерді кӧр пирерге пастағызын. Кӧзідіглер уғаа улуғ туза ағылча, сағынчам. Ноға, потому что пу кӧзідіглерге палалар чӧрче. Училищеде ӱгренчеткен, школада ӱгренчеткен палаҷахтар чӧрче. Хайди тіпчелер, губка лоохтар. Олар прай нимені посха кирчелер, пос алынча парча оларның. Оларның сағызы ол всё равно халар. И пірее чирде, пірее туста чуртастарында, может, киліс пирер, пірее чирде мындағ ситуациялар пол парча, что анда полғабыс, піс мыны кӧргебіс, анда кӧзіткеннер, мында полған. Оларның сағызында ол всё равно халар. И олар аны постың хада ал чӧрерлер. Прай чуртазы, сағынчам, иди полар оларның. Пу кӧзідіг 2014 чылда пасталтыр, ниме, тӧстелге, хайди дирге, пу пастағы мировой чааға чарыдылтыр. Москвадаң пасталып, паза Польша, анаң Украинада полтыр, и Калининградская областьтаң, ам пістің пу Россия хазна чӧріп, Ағбанда киліп, ам пістің Асхыс чиріне читті. Мында хайдар, ниме, хайхасты кӧрерге пу плакат тоғыстарын художниктернің. Олар, пу художниктер, чааның прай сарин кӧзіттілер. Пастағы мировой чаазында, ниме, немецтер мындағ удушающий газтар, ниме, пастағызында, ниме, хайди, тузаланғаннар ол газтаң, пістің тоғыр. А прай мында кӧзіл партыр, хайди пістің, ниме, ипчі кізілер чааласхан, паза карикатуралар пар мында. Хайди тіҷеңнер, художниктің тоғызы чаада хайди снаряд чіли чарылҷаң. А ол плакат тоғызын, плакаттың кӱзін чаадағылар, тылдағылар кӧр, хайдар, ниме, ӱхпелен, анаң артых чааласхан полғаннар. Хайди тееннер, пістің хакас чоныбысты пастағы мировой чааға албааннар тіпче, ниме, орыс тілін пілбеен ӱчӱн. Но олар пу Иркутск чита нимеде, трудармияда тоғынғаннар. А пістің полызығ иткен, адын салдым, Картин, ол Ирина Карачакованың дедушказы полған ол. Ол хайдағ-да пай кізі полған. Аттар хайдағ-да кӧп полған. Нинҷе-нинҷе муң ат асхан ол чааға. Анаң ол хан, Ах хан тіпчебіс, Ах хан мындағ мундир пирген, саңай алтын, пу погоннар алтын и наградалар пирген ол аттар ӱчӱн. А ол мундир так и туғаннарның аразында кӧместең, кӧместең, піди то погон чіт пар, то пу маркаларын хайди даа, піди, ну, музейге табылбаан ол, піди тоос парған. Кӧместең, кӧмес чара-чара парыбысхан. Хакастар пастағы телекейдегі чаада чааласпаан даа ползалар, че Ах ханға полызығ пиртірлер. Ол чаа сылтаанда Россиядағы чуртас сині саңай тӧбін тӱс партыр. Аннаңар чонның кӧбізі революция саринзар сабыл парыбысхан тіп чарытчалар ол тустағы киректерні. Революция соонаң Россия ол чаадаң сығыбысхан. Че хазна істінде гражданскай чаа пасталыбысхан. Анзы саңай пасха тархын кизегі пол парча. Ол чыллардаңар Асхыстағы музейнің тоғынҷылары ідӧк істезіглер апарчалар. Паза иргідегі полған киректернің киречілерін чыында чыып, ӧсчеткен тӧлге сынны читірерге харасчалар. Ол саринаң музейнің тузазы уғаа улуғ. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча, таңда пісті пу ох туста кӧріңер. Анымҷохтар.